من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انت خير طالب مسيلة خير طالب نباتول متلعب جنة الفردوس لما المكسلة جهنم ما الممكن نديال المكسلة كنا جوا من بمين خير كوتو نال جمال مستوسن يالني بس لين فين البلاو كوتو نال جمال ميلو ما ميلو المكسلة المنتنجلام المنسطر لا المنهجاب لا المنكود يالا علي الكنا جواين من غدي علي المودي يالا نيالم بلا لاسلول كان فين ناهجو علي الموجو على المنفتلا سلول ما المندي ما الحندي ما بوه كالتالاتي المنبارو ديال عليها المنبارو ديال عليها على عمر بسلام آمين. نقول هذا منتي. السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. نقول هذا منتي نقول هذا بومو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. iyo no minta mitante de mbe kitabu jaman kanse kuma mawdu munti wolu ngo fongo wonte de mbe ngala ngole bula kuma leto nkonko limaniya ani muslimiya kodi limaniya ni muslimiya nto doro nyini na jambutu gunde ku ku tarfan bela ko to hadithu do be na kan ko to munafa milla لمن على منتي مسمي على منتي تمادوني دوبي نعم دراسة أقول هذا كيلو ولا لافلن ملا كتابو إن كان يلو حكيلو حبونتي لدينو حسيانتي هقولنتي ولا سكتابو كيلين كبوندين كتابو كيلين أمومي استافو يرن كملولو موكلين تبغى فلانته برمو يا منافع من كسبوا استولون دوتو إسه ولا جي ni am holu je ko ala halondo dima ni jabaru la akilinte afulante fi jamalamu ifan tuqmandi hadi mitul tuqmandi وبهذا التفصيل
نكونكو أن عمرو بن عبسة قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما الإسلام؟ قال أن تسلم قلبك لله. كوكي نتلك إلى عليه الصلاة والسلام كاكو ينكم مسلماتي كاكو كيه صند ميدي ألما وأن يسلم المسلمون من لسانك ويدك من لسانك ويدك مسلم الفنا نعم كو مسلم الكسيتا من نغل التجروما الكسيتا بلو فنا نمانتوروما الكسيتا نغل التجروما نغل سيلين وانت ما كمارو درانتي دي نغل أبيل باتو يكومي نميميا مثالتو نميميا أتجاو ياتا ما كمارو فنانتي ما كمارو كورو دولمو أتم ما كمارو تي أني مغول تي كنتو ينهونا ما كمارو دو فنان بيجي نيولتي كوسا ما كمارو انكتلني حجلالا bari man na gasila dum mo ko en ko hamim makuma itol min jama e sigin do fon sabara ba ki tabara betene ibe se jele tugu afam makuma ro tire haba kanta makuma ro ko na makuma ro kon lele maru makuma ro do beje wonte na mi muyati de bari ham holla gosi akoto e hamim mira kar sato antete bon isa tara mo min ben ka wando bola a chauffeur la munyinti mohamed be kumu infala a chauffeur la munti makumaro al halaf la bala non ta al halado men al halado ma ni ran teje sa misal to mbatam fasabidan kodo man ko mada bula me kiliro kela kan makumo da hatale nyinto baran condition han lon folo ntam banni bulu infana ngi lon ifana kan yiba bulu bani kati tulo gole ya durwa ben nyangi makuma akoto makuma rojan hafo mugolien ala silo nyinte hafo mugoli ala silo nyinte bari asino kelita min jeni nyimfo nyinye wo durwan tente enta hafate misal to am hoy mbata fonte adoba to hafonte gambe mahamere ha adoba to hafonte ajeni min fonye puisque nga kule ke man kam min kele ndum batam fasa ko mera bula bon barinte jon tato nga kudo fate ban fan katan tasra nte ta en ton koma wala betenne do inta makuma rolti misal to min londo bi bulu nim mo wona ta kifan kabe kuma la kudo to min londin ta bulu ante mo bulu jang non tay mo do bulu bari inte ta fola ala ko ala faire ramoti ala faire tende il a dit une confirmation leke il a dit une confirmation leke min ngani ngabe ta tigo fa ngata to be bar mo hol me son wala munna ki kan ta makuma ibla ku te man million o groupe fa lambiji wala gasagi lal fanan konto gwa non te sagon te tanati bar ni sagi te se munfo wala ha ke be me sagi atara kuma fa man million ataji bla ku ta man million bon wala hadul bije do biga si tawli hibla kuluto hadithun alqur'an kuluni hadithun a'immatul lakum bi sasa kola man so la fuisto hana kalan kumo do ta hadum hol bula ta munna whatsapp eski la chambre kon monti nyin kalaw ni do nyin ga yi fa la nyina ko inte mo dan kunna ita to kula mi sarlam hol be to kula sarli me tata lim hol be geto le kuma be kuma te me ga ngafala puisque qui sont le bakoma adou misilma nke meta fo kitabo ni sunno ebe min be fala be suma natalma ite mi bulu bono kumo le mu barsitilla be sitan ni nana dolje kuma la sitila tawol me kuma no gela tuma do fo sonko wonya de bara ko kumo nyimu munti hay fo mun na fo ngoon o be jaminna do me kuma la no ona kilinga siti ala masibu albalau kum babadul moti ase kule to diye bulu mintiye asike kule ti mintiti asibula kule la iman kan khanyin na minna I khanyin to rata isga kun to hilaja adun fani bele la ebetam la tahala mumba problem du kilim faram bala mo min alak la ko karan nasi ta jando ma feranga ta fanyi bar mimma ala ku karan
fo no be tahala madama mam nambaro kunturu madanya anya ko to ay kaka atake c'est bon ko me alom butu ko fona sitar diam asalon jel haba kum mabe kumo min be kilin be fola mo hobulu abebe konti bolale al-Hasan Basri kom rahimahullah aquila ko fe ya ta'alama akuta ala kutala ila ko fe ya ta'alama alayhi la bula na ila ko golata manu asid la tanga mo hosa bula ko dol to ni alayhi la tanga inta bula lato bari afan al sekelo tege ala kutuma anin sosor kolma astaghfan tara baharunto mammo hoje jam min komo min alalo ma fode i halay lakum ita halon jom mi marigo ti lonya sa haringela marigo en semunno ila londo kasabo boto asemunke ani munga kan jom mu alenti mo ho wuli kilinga na kita inda bula hari ko fele meke ba ni na ta toto nyinin dula ite be khammerine munna ibe toto nyinin mo le bulu do be toto nyinin ala le bulu e toto nyinin mo mel bulu ni ma ke ko may bi toto buru khala ba ni be toto nyinin ala le bulu ite mi ke kuno mo ma hatu ile toto nte mo bulu to nyinin ala bulu ko tan tante ko mo le to nyinin mo bulu ko entone akoto ila baro le khalisu wala mi le toto nyinin te ala bulu na hakilin almun ben nasa ma hanna barul ben kitabu mu kitabadati mo aka ya khamme menti yahabu lil hayatu karantal kono bar karang mu hujjatu lati fo mu goye min barakala karang mu hujjatu lati misal to dunya ja amisalo gema bija ika fa jat sa jabi man sakunda halon kita khanyin lon ko meke londila ime nyine no min ko hari sino tol ulte salon ko nyimeke ya na taite traw ko tema na hakili tala fo man di yande ko mar ulama de ite tu khaguje de jama sida kolema ite tu khaguje de woni mo honta kalde miskino nata anta ku kalama ya hamta yana walla anta kalama ni je ne sais pas malo igu salon kite malo bari police kuntu ka taymta mo walla sunyarulla police kuntigo da katulla konta malo nyin da ka to ko to minti ete me kuma no wutu wala be londo tala haniban bar lala atamuruna an-nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun atala ko jan ama ko afala tu'minun akolo ko afala ta'qilun hakilin tila ibe mo wakilina do ma idum batal ko hanyinne puisque hakilo batabo obu yonto kanda kunti yamuti ito na kilama haluna ka hanyinne hakili mimma itman son wakela itato au contraire ke hakili ntile be mo wakile to do ma itfa bi borla subhanallah albena sam bon l'imaniya ani mu'min ani muslimiya l'imaniya ko to do bara janja hangola ko to ina gimi ko karsa mu'minolti karsa mu'minolum akoto nimugo kha ala kuta koke lonna dolu ko ala ko mu'min ya to ko saburu khalakun wala be sakharin hadithu la mu'min ya to ko saburu khalabukum nimugo kha munke na kha ala kuta ba doke ko me sunyaro geno kabiratu kusbani dolomin mu'min ya to ko saburu khalakun bari ame buru ka mogo kun ame buru ka misilimo kun ala kuta ba kela foni atata ku ke min sarbo misilmiato misal to mogo ka sunyaro ke a dolomin a geno ke ko kafirol mu nyimmu butadi wala madhhabulti bar misilmo li ahlus sunna ni jamaa misilmo mutahabi bari mu'min ya to ko saburu khaykunni alla kila laysa rasul ko ma la yazni almu'min hina la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min la yashrabu al-khamra hina yashrabu al-khamra wa huwa mu'min la yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min tatabla inna bal misalu ladi kabirat ko dole madanjan kabiratu indoronte nyin sifa lebato
mo kay hasilan minna ikun misal to donna la saha lonna milge na takilate ala ko nyilla ma ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun puisque mo man letala mo medino tata itabulu bar ni ga i hadino ta mo mil la fasaro la ni xol to sagi sa tay fanam bulu asketene ba ni fanga le pilasila hari la londo city man tul man lallanti alo ila koto man dina lo ila koto man tawhidi lo ila koto man ittiba'u lo ila koto man ven lo ila koto mo lu sile dino tata bulu nyadi atara me so mo ha confiance du mo hol bulu ila koto abadan abetenne altala sel la manaya lallante ya atel sala mo hol son de meto mo do la koto barana saha itin tabarakan ate subhanallah hada ma de mun to ni tot har société le mu asamin ka community abatalon ko nyimba dundu ma gullo la tango la hani hakulu fa min sanafa asoka community ko ton tero puisque hakulu fa min sanafa abe baraka ngayne abe ale démarche la koto ba min tola fo makumo na hame karta makuma nyinnamu na hame karta tan bi haju tin nyinnamu ودم بيت مغول لسولي تمنى لكم ولا بليتكو أبيت كل فينو لتي فينو حدو يمبل نياتو مغول هبلاكو أو ألتالا لحجنو صندميل باتلبول بل عمبن بعور على لندو كفا مدين يغا أسامبون لو مغون تيدان كنا هاتو دان كن ديروي نبيل براما كليرو كي ألتالا لسلم تروكي حالا كليرو لسي مغولما وصفتا على الله مغلق نيامي لسينونو حد ما دين هل تلا هين كيو يادو نيفان بولا إسين تانيا منا نسافو نيوخوني مبيغا سيلان على نيوخون نكوتو لون نكوتو ولونوتو باري نيانتيجي تيري يانتيجي ولوباغا يانتيجي دي نيانتيجي فوسين تيجي إلا من أتى الله بقلب سليم min zondo me sa kharin na ta seniya bulo ma habo shirko ma seniya habo nifaqu yama abi ala kilin ne ni mo hol ganya tawdu ala mum be kelawati al kalansi alama ntete na hakilin lonna ala kutama fakharin ha ala benyo ha makin kin tade ilon ko lukan hatule lola kan tawunte yakan hay khasi alamatin ibe fangarin king luwoli nyabe kasankila ya ko to dolti dol hakoto ite ya kende dolti dol kuru to liti o bena ta ibe le jarin kir ibe da min nebe nonni ni ko ko ala koten itulon tigi tudo tata ala kembe fula tulo atulon ti yambutu ala be fula anyanti yambutu alafta munna alafta min mela na mo me atulon tiga anyanti ya na hakli ina makin ke bette ala kana mo kini mal hala sifanka almun nabarul benna abetenne limaniya zafon na kan to kartam mu'minolti hol joti mo hol malun ala kuta sifa wala mo man nakisi bari atelallante mu muad adanto to niya ku jaw fa wonto nya eta ko mu'minol mu donc lonna lakum wajan tawal ma ko mu'miniya wasabayle كبيرة له وبهذا التفصيل يظهر تحقيق القول في مسألة الإسلام والإيمان دونك نلمي ناسفته قال لك عليه الصلاة والسلام على حديث جاءه الرجل إلى آخر الحديث فقال يا رسول الله ما الإسلام قال أن تسلم قلبك لله وأن يسلم المسلمون من لسانك ويدك قال فأي الإسلام أفضل قال الإيمان قال وما الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت قال فأي الإيمان أفضل قال الهجرة قال فما الهجرة قال أن تهجر السوء قال فأي الهجرة أفضل قال الجهاد فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان أفضل الإسلام وأدخل فيه الأعمال دونكم بطالون جان أهل الإيمانيات مثل ما بيتو سمنتيتي أهل الإيمانيات مثل ما بيتو سمنتيتي أخبارو لدوا كنو أكوتو بارو بالإيمانيات كنو كمو نمو عقيدة تولت موناكي كوكو حنفية مرجعة الفقهاء استغفر الله مرجعة الفقهاء مرجعة له ولا خبارو لدوغن دي الإيمانيات أكوتو إمام بارو ني الإيمانيات إمام بارو لدو الإيمانيات كنو ولكن حنفية فنان
afana mo wala dunga kona bente de abente ba nim mo wala nya tongo hamin ke si yudara lale bon وبهذا التفصيل يظهر تحقيق القول في مسألة الإسلام والإيمان هل هما واحد أو مختلفان دونك مبتالو نجمين والعدا من تنبت الإيمانيا أسدون مسلم يكون مسلم أسدون الإيمانيا يكون ولجو تنين كلين تو فتا يسدون يهون كون ني فتانتا أبيسا كوتوتا نين كلين تو فتا يسدون يهون كون مسدون يهون كون ما شاء الله ني تو فتانتا يكوتو سفتان bon jon sa fo nyan koto limania sa muntani koto kafta ni koto kafta ni itoko kafta koto sa fatan jon sa fo nyan ni itoko kafta i koto sa fatan limania sa koto lamanta ni itoko kafta limania sa sonome barota ay sonome barora koto sonome la to nyan dirlo imam al-hasan al-basri rahimahullah barakallahu fika bon al-hasan al-basri rahimahullah nin tren sa silan ha ko ntam mu'minolti ya manin kalundo ko est ce mu'minol mate akom ko no folo nin ga tara haton nyandiroke alala ala kitabo la malakul la ani akon ntam mu'minolti akumo beto kenyal jenti kumo yani be silamma ngani tahqiq ustu al halu nakam akoto imi afro kon ntam mu'miniti ko ba kibi bo ma toroma ba nimma toro bulolomu imi songuma non ise digole nyiningi ba ni hatara to nyendi robulo la mu mu'minol mu tibamo inshallah kunta no ibablo kunta mu'minolti na to nyendir la ala mu kilinati na to nyendir kila al malakila al malaikul bi jibril bato israfil bato mikail bato anisma akoto nyille mu limaniyati jang ya kan amin confirmer mu ho mo na hininka ba nahi manyininka ma toro bulol may hafa ko al hasan basri hafu yenya minna kon ma toro bulol mum be jigirin alsan bule kol fa in ahli السنه والحديث مختلفون في ذلك وصنفوا في ذلك تصانيف متعدده اسكي libanani muslima ya ina lo de kika kitabu saman soli nyinko sabula ndolje men batatil dan takala ba ni man darala eski ko ngata mi jana butumu ni hakki tabu sama ne ke bundaina ni dal gamal be deningala e ko men fan dal gamal be deningala nyamina e ko men kan khalon ko dal gamal deningala nga bara anino ko to e ko men ni halon nyamina ki dal gamal be deningala bartate bon ya kitabu sama ke ni sabola mun sabola est-ce que limania na kilim fota muslimi atale est-ce que muslimi na kilim fota limania atale est-ce que ni be mu ko to kilnati kafta jensenta ni lu kitabu sama ne ke sabola bon sunna karamogol ni hadith karamogolu igalambuta akoto walo dun tite mokoto ya kitabu samanke okoto mingasia faminhum man yadda'i anna jumhur ahli sunnati ala annahuma shay'un wahid do bije lonna luto minga nyimfo ko ahli sunna ni jamaa ibebe nyinne kan jumhur ahli sunna ni jamaa ibebe nyinne kan ko misimani limana ka be ko tokili والمن دي فرنسي انسو ني هافوت منهم محمد بن نصر المروزي bon bari alkano garde de menan kum wala masa kan tay nyake donc ngamin be fo on ngena la ila kum ke detail dolma محمد بن نصر المروزي بوتو وابن عبد البر باتو وقد رؤي هذا القول عن سفيان الثوري ابن عبد البر رسها ابن عبد البر لنا برمو لا كتمنا بل لنا مي بن صواب مالكم وبيتو كوبا كلنا بالم إذا ترى جروب دوتو دو أترى جروب دوتو دو طالب سانغنا سيرتات أترى سي بن صواب دي مهما إلى كولتو أسا ديما دينغرادو أمي ديما دينغرادو أسا ديما دينغرابيتو كم أسا بوسو موفنا بول دينغرابيتو هذا القول عن سفيان الثوري يعين في الله سفيان الثوري لما كما كان يحفقو يمخو الحين فو من رواية أيوب بن سويد الرملي عنه وأيوب فيه ضعف بري نجل من فوتين كون يلو حين فو ni riwayato yi dafo bato Samo haf ko karsa ni hayin fo maruzi ibn abdul barri ni haf ko li hayin fo le jumhur ko maga dafo bato wa minhum man yahki ba kitabu tigo sena belati kuma min fata bundal al ko kan tay ternal ndo karta du ngay fo ni gar fa yene bidan a habe fu yen folo hana be kono sogo fanan fu ye ni ne be geri misal to ni ta halon haf ko kumo ni ebe min folo tano be do bula man saha
atano saga balo kata hana o fana yo fana londe ibe lori mun kangato ibe lori min kangato yani le kumoti i halo ina kan bari halo min ka ban saga bon ni mo fo ni ndona ta lunda na ta o masiti ibi sama bi tala bo ila ta o tama ba o man sago ni saga bali alo ba kabilu tanya to ham wala kisoma ومنهم من يحكي عن أهل السنة التفريق بينهما دولكو أهل السنة لو تغطى مما كو ديفرنس بينهم وفلوتيما كأبي بكر ابن السمعاني وغيره يكون أبو بكر ابن السمعاني ناتنو وقد نقل هذا التفريق بينهما عن كثير من السلف يا تفريق يعني دوتن موسامما أكتو حنتال موسامما سلف ولتو منهم قتادة وداود ابن أبي هند وأبو جعفر الباقر والزهري وحماد بن زيد وابن مهدي والشريك وابن أبي ذئب وأحمد بن حنبل وأبو خيثمة ويحيى بن معين وغيرهم على اختلاف بينهم في صفة التفريق بينهما. بون جان نيني موي روار ساخريت ملكو كو ديفرنس بي تيما ومغول تخول جنتي يكم قتادة داود بن أبي هند أبو جعفر الباقر والزهري وحماد بن زيد وابن مهدي والشريك وابن أبي ذئب وأحمد بن حنبل وأبو خيثمة ويحيى بن معين وغيرهم من فنا موكوتال بي من فنا غين فوتي الاختلاف بينهما بو يلكم من فنا نين بلان كنماري مونتو نين بلان كنماري حديثو فنا باسكو حديثو لنا تاتي تني نين لكم وبسمنتيارين حديثو لا بون إبي والي فنا ديفرنس بي تيما نيادي ويقولوا فرن بيبولا وكان الحسن وابن السرين يقولان مسلم ويهابان مؤمن الحسن البصري فنغو اني ابن السرين محمد بن السرين سيبو فسر لباين نيلتنا يسابل كنت مسلم مولتي من سيسلا انت مؤمن ولتي حالتك كما جنة الحسن البصري لكم وتنامنا وبهذا التفسير الذي ذكرناه يزول الاختلاف جنا فتن فانسو مندي ينسوى لرو أسابولجي أكوتو ميجر ميمي كبرين والحداين دامتا إبتالون تونيا منتو فيقال إذا أفرد كل من الإسلام والإيمان بالذكر فلا فرق بينهما حينئذ ومجمانتي مسلمية ليمانية نا بي كيلين فوتي دنا na be kilin fote dan na difference tite moto akota be ko to kilin misilmiya non te limaniya itata me dingra ko misilmiya non te limaniya il be ko to kilin wa in qurna bayna al-ismayn kana baynahuma farq nin tofulo natite nyokonna fatan fanso bato sotetema wa tahqiq fi al-farq baynahuma فتنفنسو مجد من فنتي تيما أن الإيمان هو التصديق القلب الإيمان يابك لجان صندميلة يندر لولتي وإقراره أنا لسبت درو ومعرفته أنين فنين والإسلام بك لجان هو استسلام العبد لله ولجوتي دموها فنجيها فنكون ألم وخضوعه والمفندقياتي سنوكا الخضوع هو التذلل برضا ينمو فندقياتي أمانك فرس كانتي وانقياده له حافظ فنقول انقياده مو هي فان جلو أكتو هي دام جلو دون إلى كنت بولو يقودك حيث شاء أهي جيدا لفت تالي منا أمانك من تورتي مثال تو نافسان كو نيمو بورفنغلت فلان بابولو ابي ما خيار ngabulu tumani ni فلان هيبان اميت خانو bari ha فلان تلين جوجه na talje فلان be sonya ngabulu ihi dama julo dun ikun tigo bulu ay samba soniato labaturo kan force kante nugula meya kan amanke ihi bangabulu wala mu inqiyadoti وذلك يكون بالعمل وسكبار الله وهو الدين دين ولا جوتي مسلميا اجول متى مسلميا سكبار الله مسلميا وسكبار الله دون سكسون نمل فنقول سون نمل تو ننديرو لا بل مسلميا سكبار الله كما سمى الله في كتابه الاسلام دينا
يكم على التلفون ها مسميها طولا كتابه تنيمنا ولا ما قانا تكودينو إن الدين عند الله الإسلام آيونتو. وفي حديث جبريل سمى النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام والإيمان والإحسان دينا. جبريل الحديث فنانتو مسلم من في الله نوتنو قال لك عليه الصلاة والسلام مسميها طولا الإيمانية إحسانه أحبيته لكو دينه. وهذا أيضا مما يدل على أن أحد الاسمين إذا أفرد دخل فيه الآخر. نفرم بتاعتا كنت غفلين ني إكلم بغياتا إبتي نهون كتوتا. وإنما يفرق بينهما حيث قرن أحد الاسمين بالآخر. إكتو صفتانتما منا ني تغفلون ناكي نحولنا. فيكون حينئذ المراد بالإيمان جنس تصديق القلب. وتمو ليمانيا مبين الناتو جاني فلوتو ناتي نغنى ولمسون دميل تونين ديرلوتي. وبالإسلام جنس العمل مسلم يا سكي منتجا وسكي بارولا وسكي بارولتي بارو نونولت مبتا جان مبتا فهم كودي نين كارنتي نين كارنتي جان جنتا ميمنا الحمد لله. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه إذا صلى على الميت قال لك عليه الصلاة والسلام على دعاء فرمو سيرو دول تكوين كان نا بدعاء لما فونغ ساوانتي اللهم من أحييته منا مارجم باتي ترى نيخا من سيما ينتو فأحيي على الإسلام مبوتو السيمايا مسلمياكا ومن توفيته منا نيغا من سايان دينتو فتوفه على الإيمان مبوتو السايان دي الإيمان ياكا. لأن العمل بالجوارح إنما يتمكن منه في الحياة. بون على سخا نيغا من بالونتو ولا بالون مسلم ياكا أما فكو بالون الإيمان ياكا هاتبو مسلم ياكا ولا بالو كان ولا سنو بارو كلا موكندو salo min joti mo kendol sakeno sumu min ke mo kendol sakeno hijo mo kendol sakeno wala balu mislimiaka ama fu ko wala balu fenka min be son le meto min de takanten son le meta sol nafa bari baro mi nafa min de balurin baro sol nafa biska amatam baro dunkel tunente baro dunket femman to imbulu fo margi mbati tare khata limaniaka ana limaniaka bal ma fa na salo ta hambe asalka أنا سوق تتحمل سونكا وانتجي وفنن باكو توتنا. فأما عند الموت فلا يبقى غير التصديق بالقلب مسايا وخطو تفوين تجي بتو فوق التنين دروكي صندميلا. ومن هنا قال المحققون من العلماء جنسلا لنا الكو جنة كو كتورنا لخابلا نوتو المحقق والمكو كتورنا تخابلا نوتو أجهنغ كمال جنتي أكتو الحديث من بدا من ساعة كم من فتجا من ساعة هلفدو من الوقت من تاتو فنغو تحقيق ولا جوتي دا أكتو خفين لبلا نوتو هكتو لسا هكتو الوري حبيب لا نوتو إذا أكو كارسال حتى تحقيق وكي كتابو هنا ني لا تكت كارسا ولا بيل أبي سنو لك كتابو انت ني تاتا تردو إنمو كتابو إني ها انت إيسي هاري حتى ينيوم من يساكولا وانت بتقول مهم ان تحقيق كالا مهم كوكو سنو وانت كوكتال ناتو وسنا منتكيلا كوتنا عليه الصلاه والسلام بر مهم ونا من كتين اساتala دونغا كونو اتا انسل انت تنفال انت تنفال ولكن يا مي كوم غوين حتى تحقيق كتابو ان كان نياماني كو احمد لا كتابو الامام الشافعي لا كتابو الامام مالك لا كتابو دونغا تحقيق وينك نين مو غونت السنه موتي كان كتابو انسان إكنا سان إكنا مهتم بنا سما فاك سنة مغتي يخالو من بكتاب كن تحقيقه ينكتو تحقيقه انكو كتو ورنا هابولا نوتو دامو كتو ورنا هابولا نوتو أكتو نجنول فتن كتابو حديث دول دون تاتو الملاهم فرين كما دول دون تاتو لنت ساخرين كارساها كما دول دون تاتو حاميرو دون تاتو حلبي رايو دون تاتو منا تحقيقه كسلين
الإمام أحمد الحق كتابه إنك أهابيل الساقة نعم يكون يحاكي نعملنا حتى أهل السنة نجمع لكم ودرهم ما فهم بلا توكولا نمو غي منك نندون كي تحري ماتا كما قال صلى الله عليه وسلم فإن من حقق الإيمان ورسخ في قلبه مؤمن مسلم يا بلا نوتو مؤمن الإيمان يا بلا نوتو يكون يفتان يمين السبتتا صندو ميكونو قام بأعمال الإسلام نمو ميكونو فخبار مسلم يا بارولا نمو كونو من ينتو أكم فنا مني بل ينت مغادرونتي دي ينت مغادرونتي أكيد فنو فنتي ناكونو من يكم مني ni haje yiro a fitol be gala abota kotole na koto e bendi be fita kerol jela ni ga mo kono je bendi anya tege de ba jela tole ala saha jam be sabatirin namuto hakilito dinato ini mo be sinya kren sa albe kumala ya kuma do fa nyami na hinya to gwa mumbula tako ikana fanya butugo donc anya tigi da jina kono la khibaru fo aninga fanan batafo akono ta ben ninten puisque jina fenne fa ya bata kono tinya abata kono nyim bata kan dole be kana fo ne butugo nyimu kele kanalti bon ni nya tigi nya to goyne faran nata ina ta fendu mo bulu hum ila do fa karsa mbatal isi nya to daji jam fo no roybo akono e bendi jang akono e bendi puisque fenta kono janten asa minna bo fonyi nyine bende kono le benta forola ke nyimboto nyati girat kuma kan fanin na tati limmo ko kata mu'mino ta me salame sun afa na kono tabenni afa ni alfa mawli mo be mo sitringa mo bula abatulo kun tulaha akun jari ngali abi son ko wallante kinile nyile ko mum to nyalti aga te kinikile ko te kyalo ka telephone ko ka kinikini ko bayan ferentala kafani ete me kinikini ete be tala mo golle saki futili bul kite kinikini mo golma isso ikono manyi ni am wodi bara fusila akme ke de mo baro min be kala ya bara kuru de mo nyame akono manyi akono manyi ne fe wa ko ton totire mais c'est no kele kono manyi wakati ni wakati aji koyin kel wakati mina kono manyin dola kala kila alayhi salatu wasallam ko la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min akutu minna bigi no kila hatra mu'minun mat ko mu'minin tati ban na bota atata tuba avant tak alama tuba mu jamanti tuba ko ni so munti tuba ko ni so musabalati nam aje men to ho dabula Animi sa mentam bitama. Namu. Hanyin na c'était antesa grani hon kala bidugo. Kuku tanti je tubo condition to foni. Ninna ni nyoko tartala. Am ko dim am ha mo ko makuma ya khati dan tiga ni mo bulu fenne bawla. Namu. O bato, nam. Bon, ani jama. رد المظالم بارك الله فيك البيجنا افرنا الفو بون اني مونا نيوتي لولو نيوكو بيجي نعم لولو نيوكو وانت لا تفري موندا بيلا مو فدم ميتالغي مونا يما يمبلا كان بار خالصو يخا خالص عليه ني لولو نيوكو نيمبك موندا بيلا لا يكن ني ناكو موندا فننا يخا خالص عليه بيسك نام خالص عليه لتوبو ميتا اها نعم مثلا انت مسالي مغول تبع نتا سلام munna alko isa ka fani ka salle ko salbalin tanton tuli aja salbalu mamandi sate dolla salbalu musumai me so alkino domula ngame mbari ngamara khaliya wolu mbari ngamara khado la khan khibari tuli ya ni muso me salima alkino dum bon muso ne salo munti dan est ce que tol safo non ko mi munya fo ngol musul man khani e man khani ambar go sifanya c'est possible asal ale c'est possible asal alkino dum wallahi bon نقول فيها ولا أو فيها خالصة لجان فيها جان خالصة ل يخابولا نوتو
nano men beji kala be khatar khalsari a be khatar khalsari ludo yin fana yo wala nano men beji kala be khatar khalsari ale fem fenni ba kala fa be hakya be khalsari ale namo jazakallahu khair amin bon jang amal buniyat nam barakallahu fikum bon ya tubi a wahatoto ya tubi a wahatoto bara kuma kilim fodi ko ini amin makuma ya ta khafo en ko ngi makuma le bon bunda do bi be nyin karo kele nyin kari mahammeri bari ngake al ko ngabo ne batable ko moto lim mo ho ta fo mo muso ta ke jamfa akela muso ta muso yo jamfa akela koto non te ke ta akela yo jamfa muso la koto ni mo fulen do kila la ta tubi la abe tubu en kele nyadi fahande man nam ale ba so ben de maka ni bebe geto abafe abata silang alanya ali hakiko nyama abata silang ala lunna banganya abita hala anya furati boy iyo keke hawta ba nasfala ke iyo hamenke comforti musuko iyo ba nake betala hisral dimbala on sait jamais asino que la manna ara kasanke sambada masanake alaikum salam wa rahmatullah kono sanakne boy wal hake konto fili junubo lu beje hara ala yam fata melo no wala masibo junubo do lu beje ko me mo fago e bata ko rat go fakala est ce que c'est dinya fami dinya ay kele nyaadi e bata tubi d'accord inte kele butugo bay ni mo ko intemo isim pelle tino al gamal husin ge no yin faram betenne wala ke ge no akalite lo haja ko nyogonti ge no be la hakurum abel hakurum bari hakuri nyogonti akoto wandi tani wandi tante minti wonta clienti misal to wandi tante gamanti ngabta muso yin sita kelata abata bo kelato bon ni ala konte din nga baba la jang ante den nga kela ay den din afanga control la jang ni mu geno kurumbala mu ba ni hala do ma ni la kurum puisque munna do ina baba be kitla na mo holu puisque ala mo hola do le bulla ni ta ha ku kala aseno magwala seno kuma digo stola fungo ku sama se don laje bar min ngi ko fananti ki tal muso tala joti puisque muso ni mo fulo men sikta kelato do ha muso ta do sikta kelato geni mu musiba ni mu fa mu mo le biko ni mo fulo ndo kilim mutata ge noto ibe fakhalale hakur labun bon bari ni man ta muta hakur labun min fananta haja ko fulo to wala musoti munna muso kebe makitila ale ge no ma ala ga ge no haramu ya munne hake muso be makitila ma ala ga haramu ya munne hake kili afula nyo ke tala mati munne hake ninke fanantima bon no ban katta ke waxatolu ti sal waxatolu jihad waxatolu atgo tata makale atgo be dina ni ngalla atgo be lonni ni ngalla isatra mo hoy fana bi profite ka janna fana maslan tabeti ibn al-qayyim rahimahullah aku waxato fananda be gole al nyamine comme sodugu talaluma altala yanzilu rabbuna ila samai dunya altala fon se jigi dunya sam fatoma jigi nyala minna la man sa hakilin o waxato to itel tinyaro akabe wolte an nga fo arafa lungolmo an nga fo sunkarolmo nga fo lailatul qadr anisba waxato fananda be gole al nyamina ani bon o fana nga boje khata tara mo koyin fana muso en fana ina hakilina dimbala mu non te terla mu hata la kam fana isigi nyogol fana mu misil molmu misal to kenyi mu isigi nyogol ke mu ina hakilina te fo ina hakilin fa hakilin bari nyabi na tema isigi nyogol mu sigi no hakobi atata minto atata jihadol to non te lon yin la non te makka non te saldula nimbe ki to be tintin tilo non ko vantara ke wati jamati salu waqto to tuma min mo be occuper ala batuma ite be occuper shental la kuma na killing masibo la bat wala ka mo sifa la banga pili par ase tufu ta fale na mansagi ko parce que dan ko digita tumo abe mo koy wanye kanne dan ko digita tumo to be mo koy wanye kanne bon ala sahade communauté famba ya dem muskilima itinyar la diboto nonte ikada boye ke kunne few ite futu samandite itinyar la diboto ite ma khadi hasa mo min ko kan ni musse mebe nonte ninke mambe nsi telma kuma
itel sama kuma amela jake la to ni musmebe altala subhanahu wa ta'ala telman kalafta bunda magoli ala akonin ke hamusunanita alafta musukutala adumya kamalino luluma akanni hakilim boyna hakilim bulanoto bani ho ke si junubo tobe kuyma man ne maje to da fokilin kili karsa hamusu dobla hamusu dota bari afanto ba ngala munti bari ko mo se ferele ko di nin dol kuma to tasken ko kitabo jigitanya lele hakka sa pelleti esa trante kuma le londika ene la yiti ke siba da feselen ko do kubar iko karsa mu ni dia mo wolte ko karsa manni ete jini mo kuma ten igijo masigrin ke londin tibulu mo hole khanyin tibulu hayin tibulu ite mo ni algiyama tumado e bata sambisa gibalu subhanallah mo kan ya hakini kini fo matema to dembe tege alum ben so ma kan fem fo min de khata ali sabari ikana fem fo min de khata ikana mo to men fem fo min de khata bon bundai adodo man fe bon ile ko mo hafu ko ni ga ku ke mo la khata fatigo ni mo ko khata fatigo mo ko ro se kungato bar mo ko ro do fana bije wol khuna mal molte ko hada madin alta alla kila alayhi salatu wasalam ma kuma roke jamanti akuyi khafem fo itanoma ajigolem wala ma kuma roti bar mi moko asama kuma rotin tilo halen yon kanne nyaadi mak asima kuma ya fem fo aseminke asofo do mai amandanno imam minke a wala fo buhtan imam minke a wala fo o vantata ko kuma ro nono jamanti min se moho guwa mohoye hala ko do hoya mohoya ha be ko mohoya ha hado tinya mohoya nyimbe na ta ko tolmu makuma la famba ida digo hafo wontano pili parisa atobenne ha femfo imma ni lefta hado do le min sotinya imma ni lefta mogol digolo bito hijigo tinya to imma higwa mogol hibeku hidarjo tinya hafungo makuma ro famba tarinam wal hake sanction kumbaba la tala wal benata mo folo ni hi makuma bon bani hala safan makuma ro mubasolati makuma mo khoy ni makuma me ke fenti mo delu tilinta puisque ha makuma le e ha fendo fo imo fo ke bartungan ke ku jam adeni nyel ke basolto e ha fendo fo e kunto imake inu mimirama bari i hakilo tujeko e rafendo de la naskuto nyinte na koto bar tunga hakilo tujeko makuma ro khamo sama ne kati eto nya baltala la hikmatola mo isimo kuma askiten kiji torokan ne biska mandi mo hotulo amandi e halame amandi hakila bar min ga kalila mandi wala amandi te bara haditala amandi wala min ja kela hadi woyen amandi te bara hadita la amandi wala kontralem e bi ngonta tenne asabru la kunun nagu nunte kila li salatu wasallam na darajo benyaminna ana darajo benyaminna kafirul lafta mil ma famunu wolti akoto mil kanseta ni kuma tidami besena alna nari saha besena al sahade abu jahal sifalu benyaminna wulu ni ko ni ha ikal bo sahatu sahabena abu jahal kalbe kuma aljibul min ko talman ko fatol munti d'abord adina khani khakumo fo mol batake muhbat plus ni aji nje kuma lenya ni mu ni ngasi antile ni meslenya ni me kili afla nyoko fatole ni ham hoje kuma fala geto ten mbota bin fatonyal mo ne man 19 turka mol si ko to sufaulu isi ko to tonya ni ngam hoje la kotinya bara man si kila fo alayhi salatu wasalam bara ha molle ko tinya idun tal mo miltima kahinule kum fe kuma lal ba ko akate butal tala ka tala hataki na hakilin kuma dimin dinga man siya yinti mo hobe to hakilima e ko nyina mo hobe to hakil do honte ami afanga de fanno ya ko mo fo mo hoya antete aka yin koto lo mo hobe ti aka do nyimbe min kele mo holula atela koto ami afanga de fanno bara sabartaka
bara Abu Jahal na take nyadi Abu Jahal ket nyaminna imma Abu Jahal ta sifa nonte Abu Jahal ta nonta ta sifa puisque mo ni fasa kuko na guata ale lumina solution bata bulu ide mo min ko nonte be ku fala mo nye solution tay bulu wallahi bari ku kilum bije mo ni ga to deten aseno min na bole kala na sono kuma mala ni sorda selemu ala gido ni man solemu ala dabaro non te hiku ngotato nin karamogol mu na hakudo la hake ni alla mogol mu hidan ka soto ani sibal akoto hadama ni iba wala nabi wala mogol tabol mundi ni haja mi wolum amam fero wala soto mo ba mogol tabol mu ni ha min kara ajaw mata soki lale ni fe min fero mo ko ni ha to raso kelela wallahi ni ke bali yela wasa fatan ala la fonisrial banon de mo gido babu ngake mo mi tilin gidtigo da tambila hadi be min ngama ikana ma foro de gido mo to de bo mala adu fala ta har gido la parce que ni habin ko mo la sur ki la akante bu gido la wallahi akante bu gido la ba ite min ni kan ta ke ku tatibul aw hada ma dinga betenne wala hakim mo me kele tegela mu katato tani ngagi kele tegela katato ni ngagi mu atasimta asine ke lunna khasta ilo jato ma halakun ko ngasita wallahi asen ke hasa tahilo jatoma ko ngaseta ni se dia mo hobuli ko mi haminna ko fo libis lenkan Robert sinya ke Robert ba sa fo min ko ali sigi dal bonya ataman derina ate kulu sifa en katabulu sinya ke lin hamana fa ngama alde min kelte man fugo ngame Robert ke ha bungil halayeloto hana nyinin do ke ko jom farbe kasla ana hakili bi man hayin kasla mu ngayin ke adartalten ni mo darta mina se tuibulale wala ke kani fandar fenna fo fenima ihi toro wala hadila ikane dari mo toro la idarta mo toro la ala sede toro le ala nunne mo toro fenti bu da bimbi borabul on problem ni mo ita mo toro ala so bul ba ni ala hita toro tumbi tabul ala bul bitti hakil wal taga botal mbene sawma ha jallondi muna famma dimma mo kani hakil tujal kubetege ila dunya artagoto ikante ila barani make aljama dun sini haba an mansura abetenne ngamira mbena la lola janne bon وقد اختلف اهل السنه سنه كرمو الفرني نيغون والي نيغويا هل يسمى مؤمنا ناقص الإيمان مؤمن الكيل عليه الصلاة والسلام على جنب فلو فيكون مسلم وليس بمؤمن الإيمان تام على فو نعم منسي جمع وكان النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه بون فوري لكوتو اسين فو مارغني من كندي على حال كندي مسلم ياكا نيبه من فالها انيتا ليمانياكا لان الامر بالجوارح انما يتمكن منه في الحياه هاتغوبا شوفوا لبارو سنو كلا نيبه غنتا فاما عند الموت فلا يبقى غير التصديق بالقلب ومن هنا قال المحققون من العلماء كل مؤمن مسلم ولا حكي كو كوتو ورنا لو حابلا نوتو لولنا لوتو يكون مؤمن وبمسلم كل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمنا مؤمن بمسلم بل مسلم وبنت مؤمنتي فإن من حقق الإيمان ورسخ في قلبه قام بأعمال الإسلام كما قال صلى الله عليه وسلم على وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فصلت فصل الجسد كله على وهي القلب كما قال ني مسلمية لمن يثبت تصنمته مسلمي ببار للي أقطع بجنة نا انطلاقه كيف جنتي نم ليمانيا ناس سبت تصندمته مسلميا ولمو على كيلا تكنا الشوفولا أسكوني ماك كارتا موني مالتي أكونو لهاني نا كونو ماني أمي كوني ماكنو أسرقو بو أبو تكونو لي أسيانفا أبو تكونو لي ase nyin kese sali aboto konole ba ni limaniya ti da me sali ni minga salo tuje kata mumino ta hafani ni limaniya sota mbata min fo limaniya min fota ni wo soto ta sondo me ta go mes sino me sali ametu na me sali ametu na mesu ametu na me hiji ametu na ala ya muru min faye ame oke al potan ame keno ame kumato
puisque do yimu do lingelati nin do sorta dron do bestolale فنين كوريلنا تجنجرولنا تواتقا كنت أبو لنيس فلتان بعرف كهذا بلنا فلا يتحقق القلب بالإيمان إلا وتنبعث الجوارح في أعمال الإسلام وليس كل مسلم مؤمن أقول إيمان يا مسبت ومغصن بميتو فسوفو لخولي كيسان خبارو ينكي وليس كل مسلم مؤمنا مسلم وبنت مؤمنتي فإنه قد يكون الإيمان ضعيفا فلا يتحقق القلب به مثل الإيمان ياسن وترلم هوكنا بارها بالله خنفوري أمانك الإيمان يسبترين من بكمالين مع عمل جوارحه بعمل الإسلام من كمالو سسيما أسوفول خبولي خبارا فيكون مسلما ولا يكون بمؤمن أسك مسلم وتبرامك مؤمنوتي من تامر كما قال تعالى قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم المو ليمانيا دون سندميتو خافاجها سبتيجي المليمانيا دون سندميتو خافاجها سبتيجي المليمانيا دون سندميتو خافاجها سبتيجي المكسلام تنقل المحجاب المسترالة المرجان كلن كده المكسل جهنم المكسل كنا دل المكسل كنا جوا ملام السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته